Tala fo tala nei tai au mai le tio Polinisia. Ele I uma lava le moli mau le fionga ile kom sino mtanga luenga le mfal pui pui le sunga au apa au longo I tino Filipo. O le aso lona tolu le nei e na te toe amata foi I le aso. O ia leisi o moli mau e to fitus fuluono leo. Faasanga ile mta upolo o moli ai le to ono. E au fia ile sunga la au le mali e to plata I vau ma pula I faasavalu. Li o faataumalama, Lisa Schmidt, Samuelu Masivai. Talu mai lea sa mua lea sa ngafua. O le moli mau mua lea ale itua leo. Matua ia e au apa au le pepelo ma le lefa maoni. O whamtalanga Samuelu, sa faalawi loa I lungo le polkalame le tautaiae. Ma ia ta wailo na mata ngā malango na afia. Na afuai fo I ona faaulula na ia tangi. E ese mai le tangi e leala I le pule limoni. Ma mei kai. O le tangi a mei na I meli atu ia te ia e peo na ia tau. Peitai. O le wha umi ai pea o le tula I o le fionga komasina. Talu o lo o tu I fasili pea. E le lo ia a Samuelu I lona so tanga wha al tangata. E ala I le wha tinonga o la ngā luenga o ia o le leo. Ai sa ia ta o le wha amsinonga lea songa fua. Lona wha tonwina o leo na whaia su ngai whaia mōlianga wha sanga ia Samuelu. Peitai o ane lea soluana nafi. Wa ia toe te ena le isono so tanga conflict of interest I le wha tinonga o le ngā luenga. Peitai, olo ia tau tū lava o whaamtalanga umama manatu o Samuelu o ona ia lava nā manatu. Ai o ia le sui a lava la Natali e pepelo ma le wha maoni tala umana whaia Samuelu. E toi tūla ia I fo ele whengol komsino leo e tali fasili a le lo ia Samuelu I le tai au nei. Peitai, e to ofitus fulima isi mōli maua leo wha sanga ia Samuelu o le awha ngā solo ai I le lima wa ia sol nei mta upu. Anisi o tala tuli loa le o le taimi mua le o tongi I whafo se tala o le tupe al palemene o Samoa e le Italiaina. Ina ua pa ua I nei le malo o le fionga le tamaitai palemia mua o Samoa. Le fionga, fia me na omi mata afa. Ina ua te ena mai el palemene le tala wha soa o le tupe lua olua lima lua olua no I lona whaitaunga mua. I le aswana nafi, aso lua fitua me. O le whaamutai o le fono o le palemene nafi e le fionga le fonga whetalai na anga waa I le umane o le palota ma manu maloa I le te ena o le tala le tupe I le tolu wha le se fuluma leono. Mai o le fionga le palemia fia mena o mi mata afa na ia sauno o le aia fautua le fionga I le ao le malo tuto atasi o Samoa mo le whaata ape ai o le palemene. Peitai, ua tali ai nei se tali maila na fionga mo le isi la sanga. Ua tu ofisili ai nei fo I langona. I se taunu unga o le whaato whala I ngā lea o le malo. Po hai o le awa ai le malo mo se teimi le tu mau. Au ta pena I loa le tunuu mo lana palo ta tele. E ono whaia I le masina o se tema o le tausanga nei. Ai se wa inga I le motofono mai le sunga salome le swasu. Na manino lava le saunoanga a le fionga I le funga whetalai o le mota. Papa li o ta euma se pau. A whai ai te ena le reporter le tupu o lona winga o le a whaata ape le palemene. Fai unga o tatu palo toko au. O la tō e lango ina le lafo to suwono. O la tō e te ena le lafo to sumarfa. O te pasisila atu a te ena le lafo. Ma o whapeo na le wha maonia whai tau mua tu la fono to whaofi. O whatoino tupe lu o lima lu o ono. O whapeo na te ena ele tara whatau tupe lu o lima lu o ono le malo. E leo se o teimi le neu tu lai mai nem ta opu tono palemene. E ui e leo se mea masani e palemene o le tunu. O si lia de fast food tau sanga. Pato ato e tu lai mai leo nem ta opu. O leo ta oto fina ngalo mota. Ma oanga ia palemene te mukarasi. Mo sa idea o whai unga mi o tonu. E le tau whai loa o tau unga fo I leo ngā ruenga palemene nei atu. E leo se mta upu fo I la awaa se fo ngā waa. Le nganga la vai o fong talai o le tu ma le anga fa Samoa e fa vai le fa mtai e pa ia o palemene ia tali malu fai wa o aso e lolo wa le tau ma luta nga te fale o aso ia I lo ai to te poto. Ai ile saunoanga ale teita ele atinu ua fionga fia me naomi mata afa ina ua mai ale palo te tau wala au na ia whailo hai. Lau fionga ele fong fitalai man malu o palemene ia pe ona folisia I le launga wha minista. O taunu unga o tātou o ia I le ni taia. Ia, o se taunu unga sa mawhai o na tupu. Ia leo wha tino, wha eilo, wha maumawina I wha maumaunga le tātou palemene. Ia, e talia e le whainga malo.
Wa ole upu lava lea sa tātou talanoa ai le amatanga o le tausanga i le tātou ngaruenga o lo whangaso. O le fina ngalo o le parmen e whai ai le whaiunga o so se whainga malo. Pa pena fo i le whainga malo ni. Ma o mātou saungi e lau fionga i le whangfitalai. Pāwhitai tele i le lau fionga i le whangfitalai. Pa pele malu o le parmen. Mo ni tausanga sa tātou whenga iai mo le ngaruenga. Ia o ia mena tutupu. Ia tātou tuua i le fola o le mota ni. O le ua tātia lo tō fina ngalo tātou te whaata ape ma whaamuta le tātou paia inga. Tātou whaia ia o lea. Ma e ala ngā duenga al pānemene, le u whaatini. O le la sanga o le aso ai. Ia, la fo mai lo tō whaatuatuanga. Ia te au nei ma le malo. O le atau ape la sanga e tāpena ai. Sa tātou whainga pālota. E tau ala i se whaatuanga mo le ao le malo. Ia, o ni fuafuanga fo. Mo le whaamisinonga, e mawhai ai o na whaatino lo tau finangalo. O le anganga wa unei ma le whainga malo, ia, ta ape manuia. Manuia o tau whaiva. Ta alonga o le atatou ta pena ia, muri tai, ia lofa o le atua i whaamoemoenga, o le a whapena o na ta pena ia. Ia, tau e whiunga le whangfitarai. Ele amata fauloina sa matou whaamatalang. Na al whaaftai lau whiunga. Whaaftai lau whiunga le tai o le tuanga. Whaaftai fo i le lai tū o le tātou bāenga whaupawhai o le whaatuatua i le tua Samoa tasi. Manuia la sanga o le tātou o atu iai. I titi, petele. O le iai whaaringa aloa ia. I poloa inga e tau wala atu i le tātou ao le malo. E sida fiai i le tātou wala. E whaatino ai le fina ngalo le parmen u whaaria i tai au. Ma ua tolo po atua i nei le whanotanga a le panemene e tālia i seaso. E toi whano ai ma awina mai e loa le poloa inga. A le awa malu o le malo. Tui ma le li whano wa ali toa sua lau vile lua. E whaata ape le whainga malo. Ai alo le atunu uila na whainga palota. Wala ilunga mtanga luengo leo ilana leo ngo le taulanga ya le mepu ato lo fa piso lo taulanga ia pia. Talu mai le taimi o le fono a malo le taupulenga le trako. O le wha moe lava o le tausia pea o le saunga le mu mal file mu i Samoa. Pei tai o le isia o ngā mepu ato le taulanga. Wa maua atua i matangata e whaia wha tau o fuala au wha saina. E pe o na tau e le komsina o le mtanga ruenga o leo i le Samoa Golopo. E to o luania li i ua sauni e tu la ilfa amsinonga e tali mōlianga e so tanga i fuala au wha saa. Na mawatu ele mepu e ata o whaia le la wha tau fuala au wha saa. I le maketi o i ai le taulanga. O le lipoti lava leo ta uai fo il tinan wha tau an sanwisi. Ai wha tau wha atasi e tui fo ima fuala au wha saa. O le pese whai pea lea mtanga luenga o leo le wha tupuina lea o se Samoa file mu ma le saunga le mu. Tala nao nei tai au ai o swa poponga le sulua i lea